kuti kuno kwathu makolo athu adatiphunzitsa kumalemekeza akuluakulu. Tikamapereka ulemu kwa oyenera ulemu, ndiye kuti ndikupempheninso ngakhale ino azimayi ndi akatswiri opeka nyimbo, palibe chifukwa chomnyozera Pitala. Palibe chifukwa chonyoza sowa mdale wina aliyenseyo. Sutalika munthu chifukwa choponda mzako. Good morning, mwadzuka bwanji konse kumene muli. Nkhani zitatu zimene ndithu zakudutsani. Nkhani yoyambirira yeniyeni ndi nkhani ya update ya mnyamata uja amene zina lake ndi Eden Alexander, amene anali msilikali ochokera ku America komano analowa mu IDF kumamenya nkhondo ku Israeli. Ndi adagwidwa ndi anyamata aja pa October 7. Ndiyebe anyamata amenewa ndi ambiri adatuluka kutsalako munthu mmodzi amene ali Eden Alexander. Ndi nyamatayu paja tinatina kuti Trump wamba kupanga zake pangaso cooperate kukhala kugwira limodzi ndi Netanyahu. Ndiyebe anakambirana ndi amene anamusungawo ndi amutulutsa. Tsopano after kumutulutsa basitu iye uja wakana kukakomana ndi Netanyahu. Sindikudziwa zoti amuuza chani. Tinena kadzulo kuti anakambirana Trump kukambirana ndi amene anamugwirawo posauza Israel. Iye uja watuluka wakana kukumana ndi Netanyahu. Anyway, I think zinthu zambano khala serious. Nkhani yamba ndimene. Nkhani ya number 2 ndi nkhani yokhuzana ndi anthu 40 chakuti 49 amene ayochoka ku South Africa, ma-Afrikaners amene ndithu afika ku dziko la America pa nkhani yakuti ku South Africa akuti akuchitidwa nkhanza. Guys, tiye ndizikhala kwa chilonga mnthawi zina. Aya, azungu. Aya. Tizikhala loyote. Azungu tizikhala loyote. Tizikhala loyote nthawi zina loyote. Ayakolo. Guys, anthu afika ku South Africa, afika ku America after Trump anati kuvutika nda awapasa ndithu ngati abwera kumene ngati ma refugees tsopano. Right? Ndi ali ku America iwo ndithu afika. Imene ndi nkhani ya number 2. Nkhani yomalizira inene. Nkhani yomalizira inene ndi nkhani yokhuzana ndi Danlu. Danlu madziwa munthu akapeka nyimbo kenako mayembekezera kuti ulandireso support kapananso mdalitso kuchokera kwa anthu amene ukuapekera nyimbo aja. Kusonza kuti nyimbo ija wachiyimba ndi umakachipanga launch kuti nsankhano nyimbo chomwe makachipanga launch ngati nyimbo ija yeti chakwera sakuchoka chanchani koma ndi lomweli anakachipanga launch chakunzuzuko. Ndi anyway tichoke kumeneko. Anapangaso wapanga nyimbo inaso imene makuti dzulo kumchinji inakakhala hit imene adakayika pa kumeneko komano zapeza kuti dzulolo achakwera nyimbo ija iletsa kuti nyimbo zonyoza. Mafuna nkambepo kuti kuno kwathu makolo athu adatiphunzitsa kumalemekeza akuluakulu. Tikamapereka ulemu kwa oyenera ulemu, ndiye kuti ndikupempheninso ngakhale ino azimayi ndi akatswiri opeka nyimbo, palibe chifukwa chomnyozera Pitala. Nyimbo ija ayikhwacha, nyimbo ija
ayedzeka. A president anena kuti ayi tipemphe azimayi oyimba komanso oyimba nonse opeka nyimbo kunena kuti musamanyuze anthu akuluakulu. Peter alayi zomunyoza Peter alayi kusonyeza kuona kuti komano kusonyeza kuona kuti nyimbo ija yopanda ntchito. Nyimbo ija ndi yopanda ntchito ilibe tanthauzo lililonse. Nyimbo imene ijayo ayi komano tiyamikira apwete tiyamikira umunthu wapapati umunthu ulipo fa atsogoleri akakhauti angowasilira anawo sokonechera maganizo kuti azingonyoza akuluakulu ndeti zimakhalanso bwinonso koma at least munthu wamkulu wayankhula ndekuti apopo ndekuti phunziro litengedwa. Ndiye zakhala bwino kwambiri ndithu kuti apole iyayi anayankhula nkhaniyo nangasife tinayankhula timakhala ngati sizingamveke komano apo penayankhula kumwekoyo ndekuti at least atengepo china chake atole china chake adanulo kuti ayi sikuti woyimba ndinokhatu kumeneko kwaya kuli anthu oyimba ambiri mbiri komanso iniyo ndiungobwera sikuti samakhulupirira nenso kumenekoko iniyo mwangobwera MCP simukwize MCP sikhulupirira munthu MCP azibwanatu MCP simangopeka trust kwa munthu aliyense yayi amakuyedzeka iweyo akudziwa kuti uyu ndo uye nawo uyu akathana nawe basi uwonaso akuti ayaso pena paliponse. Ndiye usamasuka kwambiri kuimba nyimbo zoti pakana kuti mukatulukako muzipange regret akuyedzekana muzipange regret ayi alipo ambiri kumene kwacho unasina skepa kule ndani samapanga zimene zakusavage zimene mukupanga ino zoyani. Ndiye pena pake mufunika ndithomalire kuzipatsa malire ndikumakhala mmene mango mutha kuimba yoyichemerera chakwe palibe vuto lililonse. Koma ziti pakana ukafike ponyoza age ya munthu aliyense tosapa tofuna tafika zaka 80 ka 85 ndana amafuna kufali wang'ono, right? So actually tizikhala tiziganiza kwambiri kapanga zinthu zina. Chete. Tente vote. Afuna u. Nanga afuna u. Yukumbuye uko. Bwana. Sofuna vote. Sofuna zile lazima nitowisa bwana. Funa moka zimene. Tabu nolizera uko. Chilani digitali sungatijo. Ndinadziwa kuti njira imene iso siyabwino iya. Kumatika pika. Ataifa. Acha kwa makana kuvota. Malawi. Camera.